La grenouille. Il était une fois une jeune et belle princesse, accomplie ou peu s'en faut, qu'on citait dans son pays comme le modèle des jeunes filles. Parmi les nombreuses qualités dont elle avait été douée, on admirait surtout sa fidélité à tenir ses promesses. Elle était à cet égard très scrupuleuse, et quand elle donnait sa parole, on pouvait y compter. Par un beau soir d'été, elle alla s'asseoir dans un bois qui dépendait de son château. Elle s'amusait à jouer avec une balle d'or que lui avait donnée sa mère et à laquelle elle tenait beaucoup. Cette balle était marquée de son chiffre, et un vieux devin avait prédit que ce joujou serait la cause de son bonheur. Elle la quittait donc rarement et la portait dans son sein ou dans sa poche. Comme elle était adroite, elle se divertissait à jeter sa balle en l'air pour la rattraper ensuite après avoir frappé dans ses mains. Un léger bruit lui fit détourner la tête. Ce n'était que le vent soufflant dans les roseaux. Mais cette distraction suffit pour qu'elle manquât de saisir la balle au passage. Elle glissa entre ses doigts, courut sur le gazon et disparut dans une source voisine. La princesse demeura consternée. Après le premier moment de stupeur, elle voulut essayer de retrouver le précieux bijou. Mais l'eau qui l'avait englouti était si profonde qu'on n'en pouvait apercevoir le fond. Elle essaya vainement de l'atteindre avec une longue baguette. Quand elle vit que ses efforts étaient inutiles, elle se prit à pleurer. « Ah, dit-elle, qui me rendra ma balle d'or? Pour l'avoir, je donnerai sans regret mes poupées, mes parures et tout ce que j'ai dans le monde. » Au même instant, une énorme grenouille jaillit de la mare et sauta sur l'herbe, presque aux pieds de la jeune fille, qui faillit se pâmer de frayeur. Elle voulut prendre la fuite, mais la grenouille fit entendre un « ouac » expressif et lui demanda d'une manière obligeante. « Princesse, qu'avez-vous à pleurer ainsi ?»« Hélas !» répondit-elle en détournant les yeux, car elle répugnait à voir cette vilaine bête. « J'ai perdu ma balle d'or, elle a roulé dans la source, et cela me fait un grand chagrin. » La grenouille reprit. « Je n'ai besoin ni de vos poupées, ni de vos parures, mais si vous me promettez de m'aimer un peu, je tâcherai de vous rapporter votre balle. »« De grand cœur, répondit la princesse, et je serais une ingrate si je faisais autrement. »« Ce n'est pas tout, dit la bête. Quand on aime les gens, il faut le leur montrer. Vous me permettrez sans doute de vivre auprès de vous, de manger dans votre assiette et de coucher dans votre lit. »« Quelle folie, dit la princesse, ce genre de vie n'est pas fait pour une grenouille. Vous en seriez plus ennuyée que moi. Je vous promets tout ce que vous voudrez, ma bonne amie, mais je crains bien que ma balle ne se retrouve pas. »« C'est ce que nous allons voir, dit la grenouille en disparaissant dans l'eau. Elle y resta fort longtemps, et la jeune fille, découragée, allait se retirer, quand elle vit la bête gravir péniblement le talus, à cause du poids de la balle d'or qu'elle tenait dans sa bouche. Elle la jeta sur le gazon, et la princesse s'en empara en sautant de joie. Elle était si transportée d'avoir retrouvé son joujou favori qu'elle oublia la grenouille et ses promesses, et revint au palais en courant et en dansant. La grenouille, un peu émue de cette fuite soudaine, se prit à crier. « Mademoiselle, vous n'y pensez pas! Prenez-moi donc avec vous, je vous prie. Hé, là-bas, belle coureuse, est-ce ainsi que vous me payez votre balle d'or ?» Mais la fillette était trop loin pour pouvoir l'entendre. Le lendemain, comme le roi se mettait à table avec sa famille et quelques seigneurs de la cour, on ouït un bruit étrange dans les escaliers. Quelqu'un semblait les gravir à petits pas saccadés. Tout à coup, on heurta à la porte, et l'on entendit une voix grêle qui disait « Ouvre-moi, ma chère princesse, souviens-toi de l'amitié que tu m'as jurée et des promesses que tu m'as faites au bord de la fontaine, à l'ombre des bois verts. » On ouvrit aussitôt.
Mais quand le roi vit une affreuse grenouille sauter dans la chambre et tacher le tapis de ses pattes humides, il fronça le sourcil, ce qu'il ne faisait ordinairement que quand les choses n'allaient pas à son gré. « Qu'on expulse cette vermine !» s'écria-t-il. La princesse, dans son premier étonnement, avait perdu la voix. Mais tout ce qui s'était passé la veille lui revint en mémoire. Elle se leva donc, au moment où la bête qu'on avait poussée dehors revenait frapper à la porte et répétait d'une voix dolente: « Ouvre-moi, ma chère princesse, souviens-toi de l'amitié que tu m'as jurée et des promesses que tu m'as faites au bord de la fontaine, à l'ombre des bois verts. » Elle se jeta aux genoux de son père et lui raconta l'aventure de la balle et l'engagement qu'elle avait pris. « C'est autre chose, dit le roi. Il faut tenir ce que l'on promet. Faites entrer votre nouvelle amie. » La jeune fille courut joyeusement chercher sa bienfaitrice, car elle avait bon cœur et se reprochait ses procédés un peu légers envers elle. La grenouille entra et ne parut pas effarouchée de voir tant de monde. Elle sauta sur les genoux de la princesse et de là sur la table. « Approchez votre assiette, dit-elle, que je puisse manger dedans. » La princesse s'y prêta volontiers. Quand la bête fut rassasiée, elle dit: « Je n'ai plus faim, mais je me sens un peu fatiguée. Ayez la complaisance de me porter dans votre lit. » La jeune fille la plaça sur son oreiller, mais bien qu'il fût tard, elle ne se décidait pas à se coucher à son tour. La pauvre bête lui dit en soupirant: « Couche-toi, ma chère princesse, souviens-toi de l'amitié que tu m'as jurée et des promesses que tu m'as faites au bord de la fontaine, à l'ombre des bois verts. » La princesse se résigna et se mit auprès de la grenouille. Elle resta longtemps sans dormir, car ce voisinage l'effrayait. Le sommeil finit par l'emporter et elle fit de beaux rêves. Le lendemain matin, on chercha vainement la petite bête qui avait disparu et dont on se crut débarrassé. Mais à la nuit tombante, à l'heure du repas, elle revint comme la veille, mangea et dormit avec son amie, et ne la quitta qu'au point du jour. Une semaine se passa ainsi. La princesse commençait à s'habituer à sa compagne. Une nuit qu'elle était tourmentée par une insomnie, la grenouille, pour la distraire, lui fit de si beaux contes qu'elle ne pouvait comprendre où cette bête prenait tout l'esprit qu'elle avait. À la fin de la 7e nuit, la princesse se réveilla de bonne heure. Quel fut son étonnement de voir dans son lit un prince aussi beau que le jour. Il s'excusa de se présenter en déshabillé devant elle et lui raconta qu'il avait été changé en grenouille par une fée, qu'il avait condamné à garder cette forme jusqu'à ce qu'une jeune fille l'eût pris en affection et l'eût admis dans son lit. « Vous avez rompu ce charme cruel, ajouta-t-il. Je n'ai plus rien à désirer maintenant, et, si vous le permettez, je vous emmènerai dans le royaume de mon père, où nous nous marierons ensemble. » Le roi entra sur ces entrefaites et parut surpris de voir sa fille avec un étranger. Après quelques explications, il consentit au mariage proposé, et l'on fit à cet égard de grands préparatifs. Des gens qui furent invités à ces noces m'ont dit que les choses s'y étaient fort bien passées.